Mont a ran a-raok homañ an istor ma eo pelec'h out ganet eo anv an istor. A-raok kontañ an istor ez an un tammig da sklêrijennañ ho letern deoc'h kar kenkas ma 'z afac'h kuit alese hag a lavar din mat Per ar Go e peus gwelet e peus komprenet un dra bet e-barzh un da istor. A-wechoù da bezañ sklêrijennet a-raok a-raok komañs an istor. Amañ ez eus tud e-barzh e sal hag a doa ket ezhomm d'ar sklêrijennet, met c'hoant am eus lakaat ac'hanoc'h tout e sek kontañ deoc'h diwar-goust petra etre Gwinevez hag Torlez ez eus ur c'hartier hag a zo Lannarnus e anv. Ar c'hartier zo zo ur peseurt kartier hag a zo war bord al linenn gozh an tren patatez a-raok a dea d'ar gar Gwinevez da bakaat gar Torlez. Petra emañ en hent-all d'ar gar Torlez da bakañ gar Gwinevez? Petra emañ d'ar gar Gwinevez da bakañ gar Torlez? Na, c'est pas pep Setu en derbez An Ifig a yoa war an ostaleri gant Torlez harp ar c'hontouer. An Ifig n'eo ket n'eo ket gwazh Francini eo hein, an Ifig n'eo ket hennezh eo. Enfin, marteze e oa ivez kar Francini doa meraini matrehe ket. Oh ben, aze emaint o klemmañ evel war ar ruioù chom-mañ un taol Da nav da hag ar re he deus meraouez ivez, perak ma vije ket meraouez gant ar merc'hed? N'eus ket kalz a dra, setu an ifig a yoa deoc'h e harpañ ar c'hontouer ha e gartour-lez, parce que n'eo ket abalamour d'ar c'hontouer da chom en e za eo kement-se, met ma peus den ebet harpañ ar c'hontouer an osteleuri a gouezh a-wechoù. Ya. Hag oa koun ganto Ya, e koun ganto e dibenn, boa, na perak, rak bezañ lavaret da Brandos Toluria, e deur ket da zisklaviñ moset hañ. E pelec'h out-te ganet? Hag ba amañ koulz hag ganeomp eo n'c'hen gav tud da echuiñ o buhez a-wechoù, d'ar lec'h all kea. Ni lavar dezhañ aze, ar re n'int ket cheñch a vro int. Setu, pelec'h out ganet? Setu benn ar fin, ya, me zo ganet ahont kichen Kemper eo. Ah, deuet amañ da chom, ya, ya. Ha, ha, ne vet. Emañ n'eus lan tra c'hoazh. Emañ zo e deod gantañ en e ode, eo bep E ne vet e pelec'h out-te ganet? Me la ne zo ganet tre divhar. Oh, oh, mat. Mat, hey, an definitiv achi ket memes tra. Met te zo gros gant ar varvalioù. Ma etre hag ar all gafti de pelec'h int ganet ar all. Ma n'int ket ganet etre divhar ivez. Ah, me lavar dit, ami, din ket ken ganez. Ma zigasez Ma kouzez ken gros ebet da gwashoc'h gwazh ez ez. O, a lavaras din, Per, lavar ar pezh a giri, me rezon zo ganez. Kar me, Per, ma ouezez ket, me zo da lavaret dit, me zo ganet e Lannarnus. Hag al Lannarnus a zo e chom etre gar Torlez ha gar Gwinevez.